Kata Dibata, mari sibulan ukurta ras kita ertoto. Bapa kami si Mada Kuasa, i bas berngi enda Tuhan, ate kami megiken kataNdu Bapa, gelah tangkasna pengertin kami, i bas kami megiken kataNdu arah bahan PJJ kami. E maka ngerana dage Kam Tuhan, sabap kami enggo sikap megikenca. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami ngadap ertoto man baNdu. Amin. Syalom, ras mejuah-juah man bandu kerina perpulungen Tuhan. Syalom. Ya, jadi meriah kal ukurta, kami pe i jenda ngucapken selamat tahun baru man bandu kerina. Bage pe kerna i bas minggu enda, e mekap kita melaksanaken PJJ-ta si perdana enda, alu bahan temanta, Anak Singuda Jadi Pasu-pasu, erpalasken subtemanta, evaluasi sasaran program GBKP tahun 2021. Jadi perpulungen sekeleng Tuhan, enda me ndai bahan oratenta mengenai tentang Jusup. Jadi Jusup enda lanai bo semal man banta kerina. Uga ia sangana anak perana denga. Usiana usia 17 tahun denga pe enggo mbue kal tantangan-tantangan, bage pe ujian si harus ihadapina. Sebab i bas bahan temanta ndai pe, kita enda iajak gelah banci si evaluasi. Uga kin sasaran programta kidekah tahun 2021 ndai. Jadi puji Tuhan, bagi ndai enggo ibegiken kami arah kerina si enggo iturikenndu bage pe seh ndai ku bas bahan diskusinta. Lit kerina peningkaten nindu, lit kerina kinerja anakta si nguda ndai, bage pe program GBKP i bas tahun 2021 ndai, aminna gia pe lit terjadi pandemi Covid, tapi tetap teridah makana anak-anakta si nguda ndai e mekapken ia nge si ateta jadi pasu-pasu, ia nge jadi berkat. Enggo terlaksana kerina. Jadi perpulungen sekeleng Tuhan, enda nge makana ibahanken gerejanta GBKP ndai, ipakena nge i bas kitab Kejadin mengenai Jusup. Segelahna arah Jusup ndai tetap banci jadi cerminen. Jusup enda me jadi cerminen man kerina anak-anakta. Segelahna i bas penderitaan, bage pe i bas kerina tahun-tahun si enggo ialamina. Lit ia selama 13 tahun. Enda nge tahun-tahun penderitaan si ialami Jusup. Tapi tetap ngasup ia. Ngasup ia ndalanisa. Karna ia ikataken pe selaku anak perana denga, 17 tahun ia enggo idayaken man kalak Midian. Enggo ka ia idayaken man kalak Midian, i je ka makana enggo ka ia seh ku rumah Potipar. Erdahin ia i bas rumah tangga Potipar ndai. Enggo kenca ka ia erdahin i bas rumah tangga Potipar ndai, enggo kena fitnah ka ia, i je ka makana ia ka enggo harus ipenjaraken. Enggo ka ia ipenjaraken, enggo ka isampatina ka juru minumen, si banci makana mulihken ka juru minumen ndai ku bas istana, enggo ka ia sempat ilupaken, tapi la pernah ia nembeh atena man Tuhan. Tetap ia mindo gegeh man Tuhan, segelahna i bas si ngasup ia. Kerna selama ia mengalami penderitaan ndai, selama ia mengalami ujian ndai, lit kepeken rencana Tuhan si luar biasa man bana. Sebabna, enggo kenca ia idayaken, erdahin ka ia i bas ingan si kitik-kitik ndai, i je ka enggo ipercayaken Dibata ia gelah banci idahikenna ka dahin si lebih luar biasa ka, e mekapken i bas istana kerajaan. Enggo ia iakap Dibata mapan, enggo iakap Dibata ia mampu, makana i je nge ipercayaken ia sebagai wakil raja i bas kerajaan Mesir. Jadi perpulungen sekeleng Tuhan, enda nge kerna kiniteken Jusup ndai, kerna kesetiaan Jusup ndai man Tuhan, la pernah ia nggit menyalahken Dibata aminna kai pe si terjadi man bana. Tetap ia tek man Tuhan, sebabna kai pe si reh man bana pasti lit nge kari hasil si terbaik. Pasti iukuri Jusup nge si kerina enggo lit rencana Dibata. Arah si enda makana perpulungen sekeleng Tuhan, i je ka makana ibereken Dibata nge man bana salah sada kebeluhen, gelah banci ia ngartiken nipi Raja Firaun ndai. Je makana lit lembu nina ka je, makana Arah si e ka beluh ia ngertiken nipi Raja Firaun ndai, je ka maka enggo ipercayaken nge ia lako memimpin bangsa Mesir ndai. Jadi perpulungen si diberu Tuhan, adi siukur-ukuri memang hanya Jusup nge ngenca si pasna kal. Hanya ia kin memang pas. Enda makana langsung sendiri nge ikataken Raja Mesir ndai, "Labo lit dat kita jelma tersikapen asang Jusup enda," nina. Raja Mesir sendiri pe langsung iakuina, bahkan erkite-kiteken lit Kesah Dibata i bas Jusup enda ndai. Erkiteken si enda ndai, makana tek nge Raja Mesir ndai, tek Raja Firaun ndai, iberekenna nge kerina kekuasaanna ndai. Enggo kenca kam makana aku nge setuhuna si lebih tertinggi nge kerina kekuasaanku, nina. Kenca aku, nina, makana kuasandu ngenca si mbelinna, nina. Iberekenna je cincinna, iberekenna ka burana, geretana, kai pe kerina kekuasaan ndai iberekenna man Jusup enda ndai. Kenca si e makana tetap nge ipercayaken Jusup enda ndai lako banci nehken kerina pemerintahen i bas kerajaan Mesir enda ndai. Jadi perpulungen si kelengi Tuhan, enggo kenca pe lit memang suatu kekuasaan man Jusup ndai, la kepeken isalahgunakenna. Labo ia isalahgunakenna, memang minggu-minggu enda ndai ibegiken ka berita-berita, lalap nge marak bas berita-berita televisi, tentang contohna lah, pemerintahenta uga kin bagi Bupati Langkat, nina sangana itangkap, tah erkite-kiteken kesalahen kai. Jadi, Jusup enda aminna pe ia enggo lit ikataken i jenda makana lit kepemimpinenna, lit ibereken kepercayan man bana, labo isalahgunakenna, labo ia hanya memikirken kesenangen dirina, labo ia jadi kalak egois, tapi tetap ia ndalanken kerina sue bagi si ngena ate Dibata. I je makana tek Firaun ndai gelahna Jusup banci ia pagi mendalanken kerina tugas-tugasna ndai. Jadi arah si enda makana perpulungen si kelengi Tuhan, enda ndai enggo ikataken man banta tentang anak si nguda jadi pasu-pasu. Berarti tetaplah ibereken ruang ras kesempaten nandangi kerina anak-anakta ndai. Kita kerina i jenda pasti pernah nguda. Labo kita rempet mis jadi nande-nande, labo rempet kita mis jadi saitun. Memang beda-beda zamanna. Nah, labo lit mis beda, mis jadi Mamre mekin. Nah, labo lit je mis Mamre. Aku lit kang sange begiken ka nina Bapak Gita, Mamre enda man rende, ai ka nina, lupa aku, man minem rende, man minem rende, nina ka, kepanjangan Mamre, nina ka. Jadi labo lit bage-bage, Moria lang pak kuteh, kai kepanjangan Moria enda. Si banta kari kepanjangan Moria enda mekin. Oh, sipikirken ka kari. Memang beda-beda nge kerina zaman ndai. Adina kita mungkin marenda sanga Permata, bage ka kita kerina. Adina zaman genduari enda bage ka. Tapi erkite-kiteken tiap tahun lit nge tantangan-tantangan si berbeda. Jadi memang anak Permata enda ndai memang unik kerina, enggo pe ikat begini begitu ningen. Labo erbanci memang surut semangatna. Kepeken, ih, enda harus ka dicari jalan keluarnya, nina. Sebabna, enda enggo lit pe ningen ikataken suatu permasalahan, labo harus kita erbahanca makana kita lanai semangat. Kai pe gia ningen, labo erkite-kiteken masalah enda, enda, enda ihindari, tapi harus dicari solusi. Bagi enggo ibahanken Jusup ndai, labo makana erkite-kiteken lit musim kelaparan, harus kita hindari lang, tapi uga solusina. Bage kerina kepeken anak Permata enda, bage-bage, bage-bage nina ia, labo ia menghindari, tapi icarina solusina. Solusi gelahna banci terjadilah kegiatan-kegiatan enda ndai. Memang luar biasa memang Permata Runggun Bandar Lampung enda. Jadi kita pe selaku orang tua harus kalah sidukung, harus ka ia isemangati. Uga ningen banci kari anak-anak Permata ndai kreatif. Banci ia semangat, la siperlengkapi ia kerina. Adina kita pe orang tuana pe siperlengkapi ka anak-anakta, ia pe pasti semakin semangat ka kerina. Sidukung ka ia, adina memang kegiatanna kegiatan si positif. Nah, tapi adina memang rempet ka kegiatanna la positif, uga gia ningen pasti siselamatken ka nge anak-anakta. Uga gia ningen kita kerina selaku orang tua, kami pe enggo jadi orang tua, pasti totota joren nge pagi anakta sangken kita. Eng kerina keinginenta. Gelah ula ka pagi bagi aku e anakku e, bage kang kerina keinginenta ndai. Jadi gelahna jore kerina anakta ndai, semangat ia kerina, siperlengkapi ia, gelah banci semakin berkualitas, sipersiapken ia gundari nari. Ula sitimai pagi keduna ateta, tapi genduari nari sipersiapken ia. Labo makana bagi kami pe ia, kitik denga anakku ateta ka, ia ndekah denga nge ia jadi permata. Genduari nari sipersiapken. Gelahna kai pe pagi si terjadi, ia pe enggo siap, enggo mandiri ia. Ula kari lalap teruh kitikta e kari ia suruh lalap, lanai bo mandiri. Nah, kai-kai kari ia, Mak, kai-kai kari, Pak, nina. Sebab kebiasaan ia kari ia, teruh kitikta e suruh lalap. Memang enak nge, enak nge adina ras nande ras bapa. Mbau kari dungna pe lalap. Mbau kari dungna pe, adina bage ningen. Ada teruh kitikta e suruh lalap bage. Tapi uga gia ningen kita selaku orang tua keleng ateta man anak-anakta. Nah, sijaga kang ia. Tapi tek kita nin memang enggo sipercayaken man bana, siajari rusur lalap, ia pe pasti dalankenna ka nge si mehuli ndai. Jadi si enda makana perpulungen si kelengen Tuhan, arah kerina kreativitas anak-anakta, semangatna ndai, sidukunglah ia. Kai kin ia beluhna, kai kin ia jadi hobina, sidukung. Beluh ia i bas kesenian ini itu, ini itu, ntah beluh ka kin ia i bas bagian hiburan-hiburan ndai, sidukung ka ia. Ya, beluh ka ia bagian bisnis-bisnis pe, ntah bagian gereja, ntah kailah gia ningen, mari sisemangati. Ya, ena silanglang kap dahin ndai ninta ka kari, mis kari ia surut semangatna, tapi adina jenda labo nge pasti surut semangatna. Memang sedekah kami jenda langa bo pernah memang idah kami uga kin kebaktian si peteluken anak-anakta ndai si erben-ben bagi kataken ndai. Tapi yakin kami semangat nge ia kerina. Arah si e, memang e ka kin kerina kebeluhen runggun Bandar Lampung enda, buktina nin bas sekretariat Permata lengkap kerina alat musik-musikna. La padahal alat musik si jaman genduari enda ningen alat musik kita kalak Karo pe pasti lit nge anak Permata enda, e pe beluh nge ia kerina. Aminna gia pe ikataken enggo kita ku jenda, lanai bo kita tading arah tanah Karo ah, tapi beluh denga ia memakai alat musik si kalak Karo ndai. Labo hanya bas Natal ngenca, waktu kita perjarani pe, me teridah kerina anak Permata ndai ikut kerina muat bagin. Nah, jadi meriah kula-kula semangat kita kerina, labo, "Yah, kam saja, kam saja ndai," nina, mis nge, "Aku, aku," nina. Tapi kita pe selaku orang tua ula ka makana, "Yah, enggo lit nge anak Permata," ninta, pa mis ka kita pe lepas tangan. Ikut kalah kita i je. Sisampati kalah ia. Kai kari ia kurangna, sikataken ka ia, "La kap bage pas anakku," ninta ka. Jadi si e makana perpulungen si kelengen Tuhan, sibinalah ia kerina, sibereken ruang man anak-anakta ndai gelahna ia pe semakin belajar bertanggung jawab. Belajar bertanggung jawab ia, semakin ia semangat, tetap sidampingi ia, siperdiateken ka. Uga kin gundari kemajunna ndai, apakah ia semakin semangat ngelaksanakenca, semakin maju, tapi enda pe tetap i bas teruh agamata ndai ka, ula ia kari sempat menyimpang. Aminna gia pe tahun enda kita enggo kreativitas merawat lingkungan, ya, enggo kakap kita lingkungan, anak Permata ndai lanai ateta ka, tetap kang harus. Labo makana ia, e me enggo lewat, tahun enda ia enda kalah kadihta ateta ka e. Tetap nge enda kerina berkesinambungan. Berhubungan nge enda kerina, ya. Tahun enda sibuk kita pada lingkungan-lingkungan ndai, anak-anak Permata ndai, ya, enggo ya, ateta ka. Harus tetap ia klop kerina. Ya, jadi arah si enda makana marilah kita dukung ia kerina, arah gereja, arah kerina persekolahenna, gelahna anak-anakta ndai tetap semangat. Tambah ka pe tole, i bas diskusinta ndai siturikenlah kai-kai saja si enggo silakoken, nina subuk bas jabu bage pe runggun gereja, nina. Jadi ya, bas jabuta masing-masing, uga pa pe pendidikenna, enggo sitingkatken kerina, enggo idalani, tapi tetap kang harus iimanina kerina pendidikenna ndai, bage ka pe i bas IT gundari enda, tim multimedia, enda pe sidukunglah kerina anak-anakta ndai, gelahna pe semakin maju kalah tim IT bage pe tim multimediata ndai. Terusna pe turiken pengidah ras pengalamenta, kai-kai saja si enggo ilakoken anakta encidahken ia enggo ngasup jadi pasu-pasu ia. Jadi enggo icidahken kerina anak-anakta ndai, bage pe i bas kerina perayaan-perayaan Natal, i bas perayaan kerja rani, bage pe baru-baru enda ka pe lit podcast nina kami, enggo erban podcast ka kita anak-anak ina ndai. Enda pe sidukung kang, enggo ka iwawancarai ka piga-piga, enda pe sebagai masuken kang man anak-anakta ndai, baru enda ndai Bapak Profesor si Ginting mergana kang megin. Enggo ka ia isungkuni begini, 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 nina ka. Enda pe sebagai masuken kang. Nah, jadi enggo lit teridah makana semakin meningkat, enggo semakin lit semangat-semangat anak Permata ndai. Wari-wari si enda, si enda enggo erbahanken olahraga, nina ka. Nah, jadi marilah kita sekerina pe tetap sidukung kerina anak-anakta ndai, ula batasi ia. Gelahna pe anak-anak si nguda ndai tetap ngasup ras reh pentarna kang ia i bas makeken kerina kreativitas, bage pe i bas kerina kinibeluhen si lit i bas ia. Jadi enda me si banci sitambahi kami man banta kerina, kai pe si jadi kekurangen i bas runggunta enda ndai, tetaplah sidukung. Labo makana kita berusaha menjelek-jelekkensa, tapi sibangkitkenlah ia kerina kai si kurangna siakap, mari sicakapken kerina alu mehuli, sibereken masuken-masuken, gelahna gerejanta enda, runggunta enda pe semakin meningkat ku depanna. Enda me si banci sitambahi kami, bujur ras mejuah-juah man banta kerina.